Pasawitran tuah paiket ané ten sida nyinahang baan raos. Ia tuah sinar cahya ané ada di peteng dedet. Munyin atiné setata ngibur, lan pelukan angetné ten sida lempas. Tuah amonto karasayang tekén petang diri makantenan uling makelo. Tusing lén Asifa, Mira, Tari, lan Laksmi. Ajaka papat ento makantenan ten sida kapisahang, tur asrama dadi besik cara keluarga di asrama sekolah. Rikala dina anu, ia ajaka papat maan tugas praktek kimia di laboratorium. Kapapatné nyinahang antuk rasa gergita tur saling misikang keneh tekén diri soang-soang. Eh, langkah-langkahné kéné nah, bingung no. Oh, gini. Nah, pertama, colokkan jari di larutan ini. Anggonnya bedik dogén, sebetulnya juga ini. Cie. Ragané perlu masang lensa sisan, Dék. Ragané ada can keterangan cara Mira no. Alah, nah, bener. Oh, jangan sih, sih, sih. Eh, kayak mana di situ nah, cai? Nah, so, so, so. Dia minjam nih. Nah, so, tuh kan nih, demak nih. Tuh. Ini kan suka BTS gak sih? Aku suka. Aku yang jemput tuh ganteng banget. XO, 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 pokoknya XO. Apa sih, kita sering banget tahu, anjir. Untuk sahabat. Wow. Eh, dija nah laporan kimiané? Sing tepuk no. Eh, asanana I Mira sing ngaba. Duh, laporané kecah ternyata no di lab kimia. Sorry guys, yang kita ya ke lab kimia kan malu mah, masih bawa masih ini. Jadi ya, Mir? Halo, kenapa, Bah? Dadah, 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 dadah. Dadah, Mir. Nah, yuk, yuk. Duh. Ini kalau kemarin juga orang dunia aneh. Is. Oh. Akhirnya bakal masih lo. Oke, lengkap. Bener berarti nih. Adi kalian sing bangunin yang di. Aduh, yang telat jadinya kan. Men, kalian mau jamin ini? Ada arahan apa? Tuh, tuh, I Mira hilang. Apa? Adi bisa? Oh, uling ibi sing teka-teka. Raga jak dua bekadang sirep. Dibi jak sing nawang Mira kurang teka. Eh, ada nanging I Mira ngorang jak raga. Oh, koné ia lakar luas ke lab koné. Dibi ragané boleh Mira sing hilang. Dibi, ibi yang ujangin gén nah. Adi yang sap. Tapi tuh nih, agaknya ngorang nepukin Mira di lab kimia kan? Oh. Coba gén mih, gitu. Nya nawang nepukin petunjuk gitu. Oh, bisa jadi, bisa. Mih, mih, mih. Eh, tuh kan MTK ada nih, Sif. Oh, kok bisa ada dini nah? Ulung sing mau tugas dibi. Engkén iraga takonin I Dadi gén. Yang tunangan Mira. Yang nawang nawang ija Mira dibi. Ah, jadi engkén aja. Raga pokoknya harus ngalih Mira ambil bakat. Mira tuh bicara sama kita raga di nawang. Main deh. Ayo, ayo. Eh, Dedi. Dek, agaknya man kalau Mira sih atau ini masih nepukin Mira. Ya, makin aku mah. Kenapa sih? Nah, enak ya, eh. Itu sama aku dengan. Sepi rasanya. Saya curiga ya, soalnya emang kalau kasar sih, enggak. Yang nawang ini. Pasti Dedi. Ah, Dedi sesesa. Pin kuda yang orang sang adé. Yang to nak sing demen ya agané. Nu masih agané ngomong bunga yang, ngechat-ngechat yang. Duh, yang mesengnya ya sengnya, duh paksana. Yang nya demen jak Dedi, dan Dedi tunangan yangé. Tolong dong agané ngertiin yang. Duh, borin yang yang sengnya. Duh paksana yang. Itu ceritanya. Oh, gitu. Nah, terus apa, Dek? Duh, bagus yang medaya. Ini apa yang kasih, Dek? Isang apa, no? Sang Adé cara bad boy masih. Ya nawang sih, kayak Mira, muka Sang Adé. Tapi menurut yang, cara dia bisa lewatan, no. Tahu sih, jangan-jangan Sang Adé itu balas dendam karena kata-kata gak ini Mira. Apalagi Sang Adé bad boy, nakal gitu orangnya. Oh, bisa jadi kan? Oh. Eh, Antos. Ini kok tak ingin, ah? Nah, apa sih ini? Kok, kok, ih, kenapa kayak itu? Ada Teh Mira. Ada di usut tuh, Teh. Si Teh Mira, ih, serem saja. Pasti ada yang bener nih. Kan tuh. Eh, ada tulisan itu nih. Tulisan. Tiang tuah pinaka bukti ané lakar ilanganga jak I Jatma Corah. Tiang sanget maharga tekén I Jatma Corah, mawinan I Jatma Corah ngilangang tiang apang sing ada anak nepukin tiang. Maksudnya tuh? Apa maksudnya nah? Kasaranga, né misi petunjuk-petunjuk ilang né Mira sing sih. Sudah itu sih. Gini. Ajaka arba kotak dini ka asrama. Ajaka raga temugang petunjuk-petunjuk itu. Raga takut, sing ada jelema kén ngogap kotak ini. Wah, bener sih kawannya tadi. Jadi, aduh, patut waspada no. Nanti gampang percaya jak nak lianan. Nah. Jadi, jadi. Ini. Ini kosong ini. Duh, apa arti petunjuk né nah? Wih, undak. Sumur. Bak mandi. Lapangan sekolah ragané. Ah, no. Eh, asananga foto-fotoné nang saling mengiketan sing. Ih, asananga kejadian nyitan tuh terjadi sekolah ragané. Aduh, ngosat ini no. Dikit-dikit ini teman grup ragané cek hilang, jani raga olehné ada petunjuk. Cek ngosan. Shh. Lihat, tuh tiba ragané nawang. Engkénan ja, raga pokoknya harus ngalih Mira sampai bakat. Aduh, cek nyesel san raga tugas itu sing barengin Mira kelam no. Hilang jadi Mira. Nah, nah, yang pada merasa bersalah, sing nemenin Mira kelam. Tapi pokoknya kita harus semangat ngalih Mira, pang sing ketemu. Harus semangat. Ketawa. Oh. Ih, adi yang bisa dini nah. Gua peteng. Nah, jadi bangunin yang, Min. Aduh. Madé nah. Madé? Kéngkén né raga nakonang Tante Mira ka Sang Madé. Eh, dadi sih. Aduh, oké. Jangan ada Tante Mira. Apanya terobsesi ya, Mira? Foto ini mirip sami jak foto né ada di kotak itu. Bisa gitu? Apa emang agané pelaku né? Ngaku gén deh Sang Madé. Ngaku sing agané. Ngaku gén. Jadi agané udah ngaku gén apa bukti? Malah ija ngaku, ngaku gén Sang. Nah, bener tuh. Ngaku gén Sang Madé. Ngaku sing agané. Dong raga yang pada Mira ayu. Matiang Mira anggo kayu. Uli tuni raga sing ada orang matiang Mira anggo kayu. Raga tuh minta panggil tuh. Udah jelas tuh. Emang Sang Madé pelakuné. Ngaku gén Sang Madé. Eh, jangan tuh, Sang. Sif, bangun, Sif. Sif. Kok gak ada nanya, ternyata si Frank. Jangan tadi main sih, Bang. Yang sing sengaja lewat itu sih. Terus lihat agané di jalan ini. Makanya yang ikut agané. Cuman, ngujiangin Mira macam-macam ini kalau kimia. Waduh, ini. Aduh. Laporannya kecak ternyata kalau memang ada setor, ada sing hilang, no. Laporan apa nih? Ini laporan kimia nih, Duni. Dan yang lain jadi gizi. Ternyata Dedi dulu masih kimia, no, berbakat masih. Latihan sih. Apa maksud agané orang itu? Sebenarnya kan sih. Nyén tuh Asifa. Ada nyari anak nawang. Apa agané nawang nah? Yang udah makelo saja mah jangan deh. Asifa. Agané nawang kan? Yang demen pada jak jadi. Kok agané tiba-tiba sih kayaknya sih? Selain itu, harusnya iya nih mandor satu nah. Ya Allah, usah keras. Masa agané enggak sih? Tapi agané mandor satu. Sih. Yang sing bisa terima gede, Min. Terus ya. Yang harus gali kuburanné Mira. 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 ampura. Yang ngelakuin ini demi ragané nawang. Sekarang, yang mandék di maan juara satu. Yang maan semata nawang. Sing ci kéto. Ana, raga sing patut ngelakuin ini nawang. Mira to sawitra ragané. Yang ngelakuin ini demi kebahagiaan ragané nawang. Jani, sing ada né bisa ngalahin yang. Pokokné, yang harus menyahin kotak ini. Eh, Sif, ngujangin ragané menyahin kotak, Sif. Ada apa nih mati ya? Ya, yang bisa jelasin kok. Ya, yang bisa jelasin. Oh, ia né macam Mira ini. Raga né nyingakin. Dibi sebenarnya tuh, ya Siva né ngempung Mira aja kayu. Sebenarnya? Ya, Siva. Coba kau. Sif, ini Sif. Yang emang kematian Mira. Tapi yang seken, mula ten sadar lakuin to. Yang sing bisa cari kéné. Lebih baik yang mati. Asik, Sif, bagus, Sif. Sif. Siva, Sif, ragané beluungan. Sif, ragané maafin agané kok. Raga nawang, agané ngelah kepribadian ganda. Mira, agané to sahabat yang ané sujati. Yang nyesel, yang ngidih ampura, yang lakar tanggung jawab. Yang nawang kok, Sif. Agané ngelah penyakit kepribadian ganda. Dan yang ngerti, agané itu sebenarnya Ana, bukan Siva. Dan yang benar-benar memaafkan agané, apapun tindak laku agané. Yang ngerti kok, Sif. Dan yang selamat di bulan itu. Kita ngidang win bareng, Sif. Kita ngidang win bareng. Jadi tim A.